Bage pe paksa irawat senina turang kekelengenta Bapa Kembar Sitepu, sektor Bojong Menteng 2, enda i Rumah Sakit Elizabeth Bekasi, kamar 324, lantai 3. Mari sidukung i bas pertoton, maka Tuhan Dibata si masu-masu kerina tindaken medis si nilakoken man kekelengenta enda, gelah lampas madan ras sehat mejuah-juah. Bage pe paksa irawat anak kekelengenta, Ariana beru Limbeng, pupus senina turangta Leodes Limbeng Bomen 1, i Rumah Sakit IMC Cikarang, lantai 5, ruang 501. Mari ka ras-ras kita notoken, maka anak kekelengenta enda lampas madan i bas penakitna nari. Bage pe berita diakone ceda ate, enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta, Nini Karo Melin Singarimbun, bage pe tah nande senina turangta Bapa Melin Singarimbun, Bojong Menteng 1, i bas wari Kamis tanggal 31 Agustus 2023, pukul 21.45 WIB, i kuta Tanjung Merawa, piga nderket Tanah Karo. Mari sibaba i bas pertoton, maka Tuhan si masu-masu kerina keluarga si tadingken orang tua kekelengenta enda. Acara ngapuli runggun ilakoken kenca keluarga mulih i kuta nari. Bage pe kerna berita diakone Klasis Bekasi Denpasar, ipebetehken kami man banta kerina maka enggo idilo Dibata senina turangta Pertua Erwin Sermon Surbakti, Runggun Jogja, i bas wari Jumat tanggal 1 September 2023, i Rumah Sakit Doktor Sardjito. Enda enggo ilakoken liturgi penguburenna pe bas tanggal 2 wari Sabtu, ingan i Jogja, pemakaman pe i Jogja. Iarapken kami kerina kita notoken gelah keluarga si tadingken lampas terapul. Bage pe i bas si ulang tahun i bas wari si sendah, enda si pemena Pendetata Elba Pranata Barus, keduata Anestra Tarigan, si peteluken Karisma Kastrogan, empatken Nande Sagara Sembiring, lima Nande Krisan Sembiring, enem Gibran Barus, pitu Emia Agnes Jorenta beru Sembiring, waluh Nande Rafael Tarigan, siwah Manda Amelia beru Ginting, 10 Firman Isai Sinulingga, 11 Nande Mika Tarigan, 12 Septian Aditya Tarigan, 13 Yola Dewi Sepani beru Tarigan, 14-ken Jenda Ras Tarigan. Bage pe man keluarga kekelengenta si ulang tahun perjabun, emkap keluarga Bapa Melin Singarimbun, keluarga Bapa Tekang Sembiring. Endam Tuhan si masu-masu kerina si bas ulang tahun i bas minggu si lepas. Endam momo man banta i bas minggu enda. Kata penaruh, minggu enda bengket kita ku bas minggu pluralisme, si ncidahken maka Dibata nepa doni enda lit i bas kinierbagen. Subuk suku, bangsa, bahasa ras kiniteken. Arah kinierbagen e, Dibata makeken bangsaNa guna ncidahken kemulianNa alu namaken kita nggeluh i tengah-tengah suku, bangsa ras kiniteken si erbage-bage e. Tujunna labo gelah petembil ras sideban, tapi pe ipindo Dibata kita gelah nggeluh i bas kinierbagen alu ncidahken orat nggeluh selaku anak-anak Dibata. Alu bage, suku bangsa si deban nandai Dibata arah kegeluhenta. Arah kebaktin enda kita iajuk ras ikuhi Dibata guna nggeluh jadi pasu-pasu i tengah-tengah suku, bangsa ras kiniteken si deban. Perpulungen asa bancina tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 278 ayat 3 ras 4-ken, ipandu song leader ras organista. bas gelar Dibata Bapa si njadiken kerina bangsa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si nebusi kerina manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita nggeluh i bas kinirbagen. Lias ate dingen kemalemen ate i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari man banta kerina gelah. Amin. Rita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, tah pe invocatio. Bahanlah man kalak si deban bagi ngena atendu ibahanna man bandu. Enda me ertina undang-undang si isuratken Musa ras kai si enggo isuratken nabi-nabi. Matius 7 ayat 12. Erpalasken Kata Dibata enda, tupung kita cinder sipuji Ia alu ras kita ngendeken bas Kitab Ende-enden nomor 209, sada ras pemena. Alu menghamat, kundul kam kerina. Pujin man Dibata. Dibata nepa doni ras isina lit i bas kinirbagen. I bas kinirbagen tinepaNa, khususna manusia, ijadikenNa melala suku ras bangsa. I bas kerina bangsa-bangsa, kita idilo Dibata jadi bangsaNa. Tujunna, gelah arah kita teridah kemulian Dibata ras jadi pasu-pasu man bangsa-bangsa si deban. Puji Kam, Tuhan, i bas kami enggo iatakenNdu jadi bangsa pilihenNdu, guna ncidahken kemulianNdu, bage pe jadi pasu-pasu ku tengah-tengah doni enda. Sipuji Tuhan, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 281, siendeken sada seh telu. Dibata kegeluhen manusia, mari siperdiateken ras persiata. Dibata ndilo kita jadi bangsana, janah ringan i tengah-tengah suku, bangsa ras kiniteken si erbage-bage lit i doni enda. Sura-sura Dibata, gelah arah kita seh pasu-pasuna ku kerina bangsa. Sedar nge kita maka pendilo Dibata man banta jadi pasu-pasu man bangsa si deban? Selaku bangsa si enggo ipilih Dibata guna nggeluh i tengah-tengah bangsa si deban, kuga nge pendalankenta sedekah enda? Ngaku kami, Tuhan, maka megati kami erdahin ras ertoto guna diri kami saja. Pasu-pasundu terjeng man kami saja. O Tuhan, ajari kami tole gelah masuk nggeluh i bas sura-suraNdu i tengah-tengah suku, bangsa ras kiniteken si deban. Guna tole ngejapken kinilangasumpenta jadi pasu-pasu nggeluh i tengah-tengah suku, bangsa ras kiniteken si deban, mari sipindo pergegeh man Tuhan i bas ndalanken sura-surana. Siban paksa teneng, paksa teneng si mulai. Paksa teneng enggo dung. Mari sipindo pergegeh i bas Tuhan nari, alu ras kita ngendeken arah Kitab Ende-enden 292, siendeken ayat 1 seh 3. Idoken perpulungen tedis. Dibata tetap ngaloken ras engkelengi kita, amin pe megati la ngasup ngertiken sura-surana. Dibata tetap i bas padanNa ndilo kita gelah jadi bangsaNa. Gelah tetap ukurta nehken sura-sura Dibata enda, sidengkehken kata Dibata man banta arah Jeremia 19 ayat 7 nina, "Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta i ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap." Sipuji Tuhan alu ras kita rende, Kitab Ende-enden 184, 1 seh 3. Alu mehamat Gundari bengket kita ku pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Jesaya 43, menaken ayat 10 seh 13. Ibacaken kami i jenda nari secara tunggal, kam baca bas pusuhndu sekalak-sekalak. O bangsa Israel, kam kap saksingku, kupilih kam gelah jadi suruh-suruhenku, maka itandaindu janah tek kam man bangku, gelah iertindu maka Aku ngenca Dibata si tuhu-tuhu. La lit Dibata seakatan Aku nai nari seh rasa lalap, la lit si deban Dibata. Aku ngenca Tuhan, la lit si deban si ngasup engkelengi kam. Nai enggo kuturiken kai si nandangi jadi, janah kenca bage reh Aku ku kam engkelengi, La lit pernah dibata-dibata si deban ngelakoken si bage, janah Kam kap saksingku kerna si e. Aku kap Dibata, janah rasa lalap nge Aku Dibata, la lit ise pe banci pulah i bas kuasangku, la lit ise pe ngasup ngobah perbahanenku. Terjeng jenda me kata pengogen si pemena, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen Tuhan, ope denga kita megiken Kata Dibata si seh man banta bas Minggu Pluralisme bas paksa enda. Mari lebe sipindo gegeh bas Tuhan nari idur pertotonta, gelah kita ngasup ngangkai KataNa si seh man banta. Mari kita ertoto. La erngadi-ngadi sehken kami bujur, Tuhan, sebab igejapken kami pengkawali ras penatang-natangNdu kegeluhen kami. Seh makana iatankenNdu ka pe kami bas paksa enda bengket ku bas rumahNdu si badia, muji nembah gelarNdu bage pe begiken sada bagin i bas KataNdu nari. La lit gegeh pengertin kengasupen si cukup i bas kami, Tuhan. Tapi tek kal kami, Tuhan, si ringan i tengah-tengah kami, bage pe erdahin kuasa Kesah Si Badia si erbahanca kuh kal pengertin kami kerna Kata Dibata si kentisik nari ibegiken kami. Sampati kami, Tuhan, peteneng ukur kami, maka bas megiken KataNdu tuhu-tuhu kami terfokus guna megiken ras ndarami sura-suraNdu saja. Dage Bapa, enda me pemindon kami, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, mari radu ras sipesikap bahan pengogen si jadi renungen man banta i bas minggu enda. I bas padan si mbaru nari, surat Roma bindu 13, menaken ayat 8 seh ayat pe-14-ken. Enda kari siogeken secara responsoria, ibenaken kami alu ngogeken ayatna si genap, ialoi kam perpulungen ngogeken ayatna si ganjil. Mari radu ras siperdiateken bahan pustakata enda, radu ras kita ngogesa, sibenaken. Si keleng-kelengen. Ola kam rutang man ise pe, sea katan, rutang si keleng-kelengenlah sapih-sapih kam. Kalak si erkeleng ate nandangi kalak si deban, ia enggo nehken undang-undang. Kalak si erkeleng ate man temanna manusia, asa ndigan pe labo ibahanna si jahat. Dage, alu nehken kekelengen, enggo kap bali ras nehken kerina undang-undang. Sabap berngi lawes ku siangna me, janah nandangi terang me wari. E maka, sitangtangilah perbahanen si gelap, janah sipakelah senjata guna erperang i bas terang. Tapi cidahkenlah biak Yesus Kristus i bas geluhndu, janah ola asuhi i bas ukurndu sura-sura guna ngikutken dingen pepuasken biakndu si erdosa. Seh i jenda pengogenta kerna Kata Dibata bas paksa enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah ras syalom man banta kerina. Ya. Enda me kesempaten kami si peduaken banci kita radu ras erkebaktin bas ingan enda, janah ndai lit titipen bas perpulungenta i Runggun Bumi Anggrek nari, adi ku jah kam pendeta, titip salam, salam persekutuan, salam persahabatan nina. Me enggo alokenndu e? Ya, luar biasa ya. Puji Tuhan. Ya, jadi i bas Minggu Pluralisme enda kita ibaba guna merenungken sada bagin Kata Dibata enda i teruh tema nina, nampati teman alu kekelengen, dengan kasih, me bage. Jadi, erkiteken tema enda kami mengangkat sada kasus si cukup menyedot perhatian publik i Amerika. Memang enggo ndekah enda terjadi kasus enda. Tapi sangat menarik untuk siuri, gelah siidah uga kin pentingna nggeluh mperdiateken teman alu kekelengen. Jadi kasus enda adalah sebuah kasus pembunuhan. Pembunuhan terhadap diri seorang perempuan si gelarna Kathy Genovese. Jadi kasus enda terjadi i bas tahun 1964. Kai si erbahanca kasus enda berbeda dari kasus yang lain? Si erbahanca berbeda adalah bagaimana kronologi terjadinya pembunuhan enda. Jadi ituriken maka sekalak diberu enda gelarna Kathy Genovese enda, dia tinggal di sebuah semacam flat ntah pe apartemen bage kira-kira, rumah susun. Ras pe adi ikira situhuna la ia sendiri tading bas bangunan e. Dia punya tetangga jumlahnya 38 orang si radu ras tading bas kamar-kamar si lit i gedung enda ndai. E makana suatu ketika, bas berngi-berngi, ada seorang pembunuh yang mengintai dia. E makana enggo iintai pembunuh ndai, iidahna makana, oh, ia tading sekalak. E makana dia berupaya untuk masuk ke dalam kamarnya ntah pe rumahna. Jadi dalam upaya pertama, sadar ia, oh, bahaya kap e ate diberu ndai, serko ia. Dan kagetlah si pembunuh ini, kiam ka ia mulihken las urung bengket ku bas. Tetapi ketika dia berteriak itu, sebenarnya pembunuh itu ketakutan bas ukurna, iguapa pe, adi rapat-rapat kal tading tetanggana e, pasti orang sudah akan keluar, ugapa pe sebentar lagi aku akan diamuk massa atena, kiam kal ia. Tetapi kenca ia kiam, timaina 10 menit, la lit satu suara pun tidak ada. Tidak ada satu orang pun yang keluar dari rumahnya nungkuni engkai maka kam serko ndai. Tidak ada. E makana timaina 10 menit, oh, berarti tetangganya nggak peduli. Adi bage aman tena. Enggo lari ia, mulihken ka ia, dan dia masuk ke kamar perempuan itu, serko ia. Karena berulang kali kan ditusuk, berulang kali ditusuk, serko ia sebab mesui mbiar ia, "Tolong, tolong," nina. Dan malam itu saksi mata mengatakan, 38 kapndu tetanggana. Dan ada juga 30 lampu yang menyala malam itu. Radu ras nge megiken pemindonna, "Sampati, sampati," nina. Tetapi sampai dia kehilangan nyawanya, la lit sekalak pe tetanggana ndudurken tan ndarat ras nampati, nelpon polisi lah gia, e pe lang. Dan karena itu dikatakan luar biasa, begindu nge temanndu serko, begindu teriakannya minta tolong, tetapi kam hanya memandang, hanya memperhatikan, la idudurkenndu tanndu guna nampatisa ia. Dan inilah yang disebut dengan sindrom stand-byer. Ya, stand-byer. Tahu, melihat, memandang, lit kengasupen, tapi la nggit ndudurken tan guna nampati. Nungkun kami lebe man bandu kekelengen Tuhan kam si i bas telu sada enda. Me labo lit i bas kita si megiken Kata Dibata enda, lit sindrom stand-byer e bas kita. Uga kira-kira? Ya. Sitik-sitik, ya ulalah mekelek me bage adi banci ditekan gitu ya. Sindrom stand-byer. Hanya memandang, labo perbebenku, engkai maka aku harus nampati, itu bukan urusan saya. Saya masih punya hal lain untuk diperhatikan. E gelarna stand-byer syndrome. E maka erlajar kita i bas kasus Kathy Genovese enda ndai, nande bapa turang dan senina, kai nina Tuhanta me bage. Tuhan kita berbeda sekali dengan tetangga-tetangga si tading i sekitar Kathy enda ndai. Tuhan bahkan menanggung resiko guna ndudurken tanNa nampati kita ras nelamatken kita i bas kubang dosa nari. Walaupun harga untuk menolong itu, Harga untuk menyelamatkan itu seh kel ergana sampai berkorban nyawa me bage. Tapi Tuhan kita Tuhan si dem alu kekelengen, Tuhan yang peduli, Tuhan yang berkarya aktif, Tuhan si nampati. Elah jadi palasta i bas Minggu Pluralisme enda. Ketika kita diajak untuk ayo, mari nampati teman alu kekelengen, si ingetlah e bahwa kita terus belajar kepada kasih Tuhan si luar biasa. E maka mari sinen kai nina Kata Dibata ndai si enggo teroge man banta i bas surat Roma, bindu 13 ayat 8 seh 14. Lit piga-piga i je itulisken Rasul Paulus uga kerna nggeluh si keleng-kelengen. Si pertama lebe, ya, ketika Rasul Paulus melihat uga kin situasi perpulungen Tuhan si ringan i kota Roma, memang bukan sebuah situasi si mudah. Mereka tertekan, sering ikambinghitamkan, adi umpamana ndai bas Indonesia, sering sioge bas medsos ah me bage, kai kal pe si terjadi bas Indonesia enda, kerina salah Jokowi, bage me ia kira-kira. Bas perpulungen kalak Kristen si i kota Roma e pe bage ka. Kai pe terjadi, lit kebakaren, lit kelihen, lit kesusahen, lit kerusuhen, semuanya itu salah orang Kristen pasti. Bage ka nge je. Jadi menekan dan juga pemerintah pe la berpihak man bana. Jadi dalam beribadah pun mereka bergumul. Maka i bas situasi ras konteks si bagenda rupana, lit telu hal si ikataken Rasul Paulus man perpulungen i Roma. Si pertama lebe nina, tentuna ya kita hidup uga kin biak kalak Kristen engkelengi Tuhan. Si peduaken adi sioge bas pasal 12 ras 13, bukan hanya nggeluhken biak Kristus, tapi kita pun harus bekerja sama kelengi ka pemerentahta nina. Dan yang ketiga, i bas bagin si teroge man banta, sapih-sapih kita pe. Bukan hanya memandang iman, bukan hanya memandang komunitas, tapi kinitekenta pe agama. Sapih-sapih kita, selaku kita kalak Kristen i kota Roma enda, nggeluhlah kita si keleng-kelengen ngasup nampati teman-teman si nggeluh bas lingkungenta. E sitik kal latar belakangna. E maka nina Rasul Paulus si pertama lebe kai nina man perpulungen i kota Roma enda, nina, tidak ada utang yang lain. Ya. Tidak ada utang yang lain nina, enda setuhuna satu himbauan, sebab megati adi soal rutang enda, banci jadi tahunna ngenca mbaru, tapi utangna ndekah lalap me bage, la galar-galari atau lenga lunas gitu ya. Tetapi Rasul Paulus mengatakan kepada jemaat si ringan i bas kota Roma bahwa tidak ada utang lain selain satu yang Tuhan inginkan, rutang si keleng-kelengen ataupun hutang kasih kepada sesama. Itulah yang mau dilakukan, makana banci kita ngasup mereken penampat si tuhu-tuhu i tengah-tengah konteks kegeluhenta. Tidak ada utang lain, utang kekelengen. Jadi kerna utang kekelengen enda memang luar biasa, sangat-sangat sering kita dengarkan, tetapi megati mesera siakap ngelakokenca. E maka lit nina, ka si ngatakenca usur si begi, orang Kristen ini adi berbicara soal si keleng-kelengen tah pe kasih, nomor satu. Sebab kasih itu salah satu ajaran yang pokok di dalam iman Kristen yang selalu kita dalami, selalu kita pelajari. Adi ngerana kenca kerna kekelengen, e nomor sada nina. Tapi kalau disuruh melakukannya, kasihnya nomor satu. Tapi melakukan kasih nomor sepatu nina. Tehndu kin piga nomor sepatu? 22 si kitikna me bage. Jadi lebih dulu hal lain, emosi, ya, egoisme, kepentingan, kai je deba kerina, lebe, maka nomor sepatu kari enggo soal kekelengen enda. Tapi hari ini Tuhan tidak mengatakan demikian. I bas kam nggeluhken kegeluhenndu selaku kam saksi Kristus, hutang kekelengen, hutang kam nampati, utang kam guna ncidahken biak-biak si mehuli, si membangun komunitas ntah pe masyarakat i bas inganndu tading, nina Tuhan. Ini sebetulnya sangat, sangat bergumul kita melakukannya, ras mbue ka pe resikona. Adi soal nampati enda kami pernah sitik kel lit kesaksin kami, ialami kami. Jadi, i bas sada paksa kami ndarat rumah nari, tujuan hendak ke sada toko, membeli keperluan bulanan lah bage kira-kira. E makana enggo kira, oh, pengeluaran segini, belanjanya kari asenda. E maka pas-pas nge baba sen, masuklah ku toko. Ope denga masuk ku toko ah ndai, ada seorang bapak. Ya, ada seorang bapak yang sudah menunggu di depan toko, ibaba kanting-kantingna tas plastik. Merenda kami Kupang denga tugas e. Jadi, mekuah ate natap sangko ka ia, bulang-bulang enggo ka mentar bukna kerina, ertongkat ka nge ia erdalan, kantingna plastik ah ndai enggo tempa ndekah pe kantingna bage. Terus dia tanya, "Ibu, ibu mau beli madu?" nina, dayakenna ka madu bas plastik ah ndai. "Kayaknya lang, tidak, Pak, terima kasih. Tolonglah, Bu, la pe kam perlu, buatndu saja." "Kenapa Bapak perlu uang?" "Kempungku, Bu. Ia adi la kari lako enda, la kari ia banci pagi ikut ujian. Harus galari pagi uang sekolahna. E maka sampatindu la pe kam perlu, buatlah," nina. E maka, "Ih, enggo piga bulan kin la nggalar uang sekolah kempundu ndai, Pa?" "Enggo 3 bulan, Bu, jadi tolonglah supaya besok dia bisa ikut ujian." Andeh, mesera nari nge bapak enda ateta, labo sitandai ia japa nari me bage. Dan kemudian, i bas uang belanja si enggo pas ndai, aku labo lit senku, Pak. Tapi ini untuk sedikit membantu, mudah-mudahan cukup bage kai. "Iya, Bu, terima kasih, Ibu. Terima kasih," nina bage ka banna tan. "Terima kasih, Ibu," nina. Bageslah bage terima kasih ndai me bage. E maka, "Oh, sudah, Pak, silahkan." Kemudian kenca sedung si e masuk kami ku bas toko ndai, mis reh ibu-ibu si njaga toko ah ndai nina, "Oh, Bu." "Iya, kenapa?" "Tadi di depan ada bapak-bapak yang mau jual madu ya. Dia tanya Ibu ya?" "Iya, betul." "Tadi dia minta beli madunya ya, Bu. Katanya anaknya nggak bayar uang sekolah, cucunya ya, Bu." "Oh, iya, Bu. Kok tahu Ibu? Terus Ibu kasih uangnya?" "Kasih, Bu. Memangnya gimana?" "Aduh, mungkin hari ini Ibu udah orang ke-10 yang dibuat begitu," nina. "Mungkin hari ini Ibu sudah orang ke-10 yang memberikan uang kepada bapak itu. Kenapa Ibu kasih?" nina. Sempat kang turah bas ukur kami, ih, jep nina kang. "Aduh Tuhan, pendeta labo mbue senna. Dan hari ini sudah dibudgetkan lagi belanjanya. Dan hari ini saya dalam hati tulus sekali, labo ia kutandai, gelah tersampat sekolah kempuna. Cebage ka pengelakon, aduh Tuhan," bage sempat kang jep. Tetapi kemudian setelah berdoa, bagi lit tempa tersinget bas pusuh perukuren e, ya. Mungkin itu suara Kesah Si Badia kang me bage. Tersinget bahwa kam kalak Kristen tah lang. Dan sendiri bertanya, sendiri menjawab, "Iya benar, saya orang Kristen." Apa artinya jadi orang Kristen? Jadinya artinya adalah pengikut Kristus. Uga kin pengikut Kristus, uga kin Kristus e? Ya kerina ibereken, bahkan mengambil resiko pun. Kalau begitu, ikutlah dia, apapun resikonya, nina ka. Malem-malem sembelah ka pusuh e. E kap resiko ndai. E maka penungkunen si bagenda pe banci ka ibereken man bandu perpulungen. Kam pengikut Kristus tah lang? Pengikut Kristus? Ragu-ragu kam jawabsa. Jadi enggo resiko kenca ningen memang itu hal yang sangat berat karena mengandung la, artinya kita kan merentankan diri, merapuhkan diri, kita membuka diri guna nampati kalak si deban, guna ngaloken kalak si deban si mungkin la bagi ekspektasita. Kukelengi sekali ia ateta. I bas si kelengi e ka, i bas kita ngkelengi ia, je ka me mungkin banci kita bene. Saya akan menghormati dia sebagai sesama manusia ateta. I bas si hamati dia, kebijakan-kebijakan mungkin pemerintah setempat, mungkin bas lingkungenta la ka berpihak man banta. Banyak resiko-resiko yang lain, tetapi hari ini Tuhan katakan, adi payo kin kita pengikut Kristus, yang belajar kepada Kristus yang sudah memberikan teladan kerna kekelengen e, amin pe lit resikona, kita tetap tabah, tetap setia, tetap dimampukan untuk menyatakan kekelengen ntah pe kasih ndai, tetap menjadi yang nomor satu, bukan yang jadi nomor sepatu. Jadi si pertama. Kemudian yang kedua juga kita belajar. Uga kin penjemba kata Dibata enda untuk menyemangati, untuk membangkitkan hati perpulungen si lit i kota Roma enda. Rasul Paulus mengatakan, si enda, bas ayat 11 ras seterusna, si enda harus idalankenndu ras terusna gitu ya. Inilah yang sudah, ya, melengkapi undang-undang Dibata nina e. Iya, jadi pakailah biak-biak si mehuli e jadi senjata i bas terang. Jadi kata mengasihi ntah pe sikeleng-kelengen e harus kita tahu bas bahasa Yunanina itu menggunakan kata yang aktif. kata kerja yang harus ilakuken, labo ngenca icakapken. Jadi Rasul Paulus mau mengatakan kepada perpulungen i Roma bahwa melakuken kekelengen e untuk melengkapi hukum Taurat si enggo ilakoken kalak Jahudi, ya, sebagian kalak Kristen si i Roma ena latar belakangna memang Jahudi, itu untuk melengkapi. Artinya bukan sekedar ritual, bukan sekedar hukum yang legal, tapi itambahi alu berjuang secara aktif melakuken kekelengen e. I je me situhuna terdapat satu kesempurnaan, keindahan, dan kelengkapan. Ula kari dekahen inampati ngaloken temanta si berbeda, ninta, tetapi kita tidak mempraktekkannya, enggo seri kita bagi ndehara ras perbulangen yang bersambung kata, tapi pake kata Dibata. Jadi i bas sada keraben mulih perbulangen sekalak perbapan ku rumah. Kai nina, melehe ia, dan dia lihat istrinya di rumah sedang masak roti. E maka kai nina, "O nande si anu, banci nge berekenndu sitik kal roti ena man bangku?" Dan apa, sebab firman Tuhan mengatakan, nina, "Kelengilah sesamandu, bahanlah man bana bagi uga kin ngena atendu ibahan man bandu," bagi kata introitusta nari, me bage. Dan kemudian istrinya menjawab, "Ah, aku pe beluh nge adi bagena. Orang yang tidak bekerja, seharusnya dia tidak usah diberi makan," nina ka ngaloi me bage. Ilo bagi katandu enda, adi bas kata Dibata ada firman Tuhan yang mengatakan, "Ketuklah, maka pintu akan dibukakan padamu. Mintalah, maka engkau akan diberi," nina. Bage nina, reh ka Moriana ngaloi nina. "E ulah, kalau aku tidak suka, aku juga bisa mengutip. Daramilah si deban panganndu, sebab manusia tidak hidup hanya dari roti saja," nina ka ngaloi. "E ula bage, ya, berekenlah man bangku, melehe aku," nina. Dungna kesal ndeharana ras tutupna percakapen ndai, kai kapndu nina. "Welah, enda bapa si anu kubereken sada adi merhat kal kam manca. Tapi ingat ya catatanku, pulanglah dan jangan berbuat dosa lagi," nina ka ngatakenca man perbulangenna me bage. "Pulanglah, terima roti ini, pulang dan jangan berbuat dosa lagi," nina. E makana kai ate kami ngatakenca i bas ilustrasi enda, banci kerina kata Dibata ikutip dan bahkan hapal di luar kepala. "Nggeluhlah kam i bas kekelengen, aktiflah kam ngelakoken si e," nina kata Dibata. Mungkin enda enggo rusur kal sibegiken dan bisa keluar dari mulut kita. Tetapi dalam urusan berjuang untuk melakukannya, jadi satu tindakan yang aktif, yang selalu kita lakukan, bukan sebagai beban, tapi sebagai sukacita. Enda butuh aksi yang nyata, butuh perjuangan, butuh konsistensi, butuh aksi. E maka kai nina ndai Rasul Paulus, bagaimana caranya kam nggeluh i tengah keperbagaian, biak-biak kai nge si nandakenca bahwa kam betul-betul aktif di dalam melakukan kekelengen ras kebaikan e? Nina ndai si oge, ula erlua-lua, ola munuh, ola nangko, ola mengga ate, medakkenlah, bangunlah, ini sudah waktunya untuk bangkit berdiri dan melakukannya. Dengan kata lain, i bas kita nggeluh bermasyarakat, di luar dari komunitasta sebagai kalak Kristen, sebagai orang percaya, ya memang biak si ipindo Tuhan adalah bagaimana kita hidup jauh dari sifat-sifat ntah pe biak-biak yang mendatangkan keributan, ketidaksejahteraan, perpecahan i tengah-tengah lingkunganta. Ya, jadi berjuang untuk ndalanken biak-biak si mehuli, ya, e si peduaken. Ras pe si peteluken pe jadi penekanen bas surat Roma si teroge man banta i bas paksa enda adalah bagaimana i bas kegeluhenta seperti yang dilakukan oleh kalak Kristen si i Roma ndai, aminna pe erpala-pala. Ya, jadi bukan artinya mereka melakukan kasih ntah pe kekelengen, setia man pemerentah, ngaloken temanna si berbeda, si usur menekan ia, langsung happy ending bage lang. Langsung mereka juga kembali lagi mengasihi lang. Itu mereka sangat berjuang. Tetapi nina Tuhan, ketika kita berjuang, justru itulah pendilota guna jadi saksi Kristus, encidahken biak Kristus selaku perlengkapan senjata si maba terang i bas kegeluhen si tep-tep wari. Walaupun perlakuan yang mereka terima, labo ia banci bebas erdahin, labo ia banci bebas pe beribadah, terancam, bahkan nyawanya juga terancam, tetapi mereka setia melakukan kesaksian kekelengen e. E makana lit sada catatan sejarah si ngatakenca bagenda, orang Kristen ini sangat luar biasa di dalam kasih. Ya, sangat luar biasa di dalam kasih. Walaupun mereka diancam, didera, dihantam, tapi mereka tidak pernah mundur dalam melakukan kasih. I bas ngepkep kalak si deban, apalagi adi enggo ia mbalu anak-anak si melumang, si la anggota komunitasna pe, e ipesikap, isampati kerina, semua kepada mereka itu dibagikan makanan bantuan yang diperlukan. Dan karena kinigenggengen kalak Roma enda menyaksikan keleng ate ndai, itulah yang menjadi jalan semakin banyak orang yang menerima dan akhirnya percaya pada Kristus. Labo kal memang genduari buahna, tetapi i bas konsistensita kinigenggengenta menyaksikan biak Kristus e, pada waktunya orang melihat betapa luar biasanya Tuhan arah kai si ibahan kita. Ya, jadi i bas kesempaten enda, ya, jadi saling menerima, saling nampati, mendatangkan damai sejahtera i bas kuta inganta tading. E pe jadi salah sada pendilota, walaupun tidak mudah, tapi itulah yang membuat nama Tuhan semakin termulia di dalam kehidupan kita. Mbue kalak si nandai Dibata i bas kai si ibahan kita alu nggeluh si keleng-kelengen. Jadi, kerna nggeluh si keleng-kelengen enda, nande bapa turang ras senina, kami mau kita mengadakan cek dulu, me bage, gelah si inget kata Dibata enda selaku luahta mulih i bas kebaktinta nari bas paksa enda. Jadi adi isungkun kami, ya, kebetulan lit kita i jenda kundul, walaupun lit bangku si kosong, tapi kuakap banci sidarami temanta, dua-dua orang, ya. Jadi adi isungkun kami, ada kasih ning kami, jawabndu, tatapndu teman si kundul i sebelahndu e kataken, "Ada kasih." Senyum kam natapsa ia, me enggo. Enca kenca si e, kenca si e si peduaken. Penungkunen pertama. Penungkunen si peduaken, siap untuk mengasihi, jawab, tatap ka ia, "Siap dong, karena Bapaku pun mengasihi." Sicobaken ya. Coba ya. Enggo daramindu temanndu, ya. Siapkan senyum yang paling luar biasa, ya. Enggo. Ada kasih? Ada. Puji Tuhan, ada, ya. Oh, ulang, ulang. Ada kasih? Siap untuk mengasihi? Siap dong, karena Bapaku pun mengasihi. Dat 75 denga pontenna. Ya, siulangi sekali nari, ya. Ada kasih? Puji Tuhan, ada. Siap mengasihi? Siap dong, karena iya, jadi puji Tuhan, luar biasa. Tapi lit denga nge agak mberat-mberat sitik ia senyum manis e man temanna, me bage. Iya, jadi kasih, ngerana kita kerna kasih. Memang hanya ketulusan, hanya keterbukaan ras pe penampat bas Tuhan nari si mpengasupsa kita ndalanken kerna kekelengen enda. Tanpa ada pertolongan Tuhan, kuakap sangat megati kemanusiaanta yang keluar. La padah lebe nampati atau engkelengi kalak si berbeda ras kita, beda suku, beda agama, beda golongan. Megati karena ego yang lebih ke depan. Bas sada perpulungen e pe, bas sada jabu e pe, megati nina kuan-kuan kalak Karo, lanai banci sikeleng-kelengen, sialem-alemen, tek-tek ketang nina. Lit kam jenda bage si nggeluh ras keluarga tek-tek ketang? Lit nina, gereja ia sekalenda jenda? Lang. Pakai baju warna kai ia ndai? Iya, ya. Jadi, megati bage jadi perbeben i bas kita. Tetapi nina Tuhan, ya, sada pesan Dibata kal surat, kata Dibata i bas surat Roma enda. "Bangunlah," nina, "kekeken. Ini bukan lagi waktunya tidur. Ini bukan lagi waktunya natap-natap saja. Bangunlah, lakukan sesuatu. Dahiken pendilondu, je makana banci tergejap uga kin cibal atau kuasa Tuhanta si memang ncidahken kekelengen man kerina manusia. Ya, jadi, pernah idah kami enda bas Kupang, labo bas jenda. Ya, untuk menutup kata Dibata enda. Pernah lit idah kami lit masalah si terjadi. Jadi, salah sada, memang Kupang enda termasuk kota si aman, gitu ya. Aman memang. Dan juga adi sinin bas laporan Kementerian Agama, termasuk pe Kupang enda dalam masalah toleransi beragama, dia termasuk kota yang dalam posisi tiga teratas toleransi tertinggi. Tapi lit sada sitik kal kekurangenna adalah soal pengendalian diri. Jadi agak murah naik tensina bage. Maka ise jenda kita murah tensin, bancilah kita dalan-dalan ku Kupang sekali. Mbue jah temanta me bage. Mbue jah temanta. Jadi engkai makana rusur tinggi tensina ning kami, adi lit kenca dahin-dahin pesta ntah lit perkumpulan keluarga. Jadi megati dung kari kenca ngerana secara adat, nggit kal kari rempet tah kai pe masalahna, sepele kal bage, batu ndabuh pe banci jadi soal, inemen kurang pe banci jadi soal, mbue sa ka pe sampe nggak sadarkan diri mabuk, e ka pe banci jadi soal. E maka enggo jadi pergumulan tuan pesta bahwa kalau terjadi pesta bas rumahna, temue si reh e banci rempet tawuren je bage. Jadi, dan sekali jadi tuhu-tuhu terjadi bage, lalap tawuren. Enca enggo piga-piga kali bas daerah ndai, labo si tanda denga nge si pesta e piga bulan berturut-turut tawuren lalap. Bage, maka enggo babalah ku polisi, enggo idameken, baba ku RT, baba ku ja. Lalap la siangkan. E maka dungna nina, sada rayon lit, ja, sada sektor lah kira-kira, lit Moriana, ya, ada Moria di sana. Dan kemudian mereka bilang, "Kailah pe banci siban, gelah ngadi rusur kalak enda rubati, gelah ngadi ia tawuren, kai siban?" Adi enggo ku polisi secara hukum, enggo erdame. Ku Pak RT pe labo kari ndungi. Kai nge makana tobat ia rasa lalap? Ula tobat kentisik ngenca. Apa kita buat? E makana erdakan gule Moria ndai. Dia masak kue yang enak-enak, dia buat minuman yang enak-enak, e makana berkat ia ku kelompok A, ya, pihak pertama. Babana pangan ndai, nterem-nterem, pernanden kerina, la ikut perbapan, bage. Supaya mereka tahu kita ini datang dalam kasih, nina, e maka kantingna pangan ndai ke kelompok pertama yang bermasalah, yang bersoal. Erkai ndai tekena reh ku jenda? Enggak ada. Kita datang ini cuman bawa makanan, kita bernyanyi, main gitar, kita puji Tuhan, nina. Sengget kelompok si pertama ndai, sebab kalak si reh ku jah pasti usur nungkuni merawa-rawa. Engkai maka bage ban kena? La banci kena bage. Itu yang selalu diprotes. Tapi ketika kelompok ibu-ibu itu datang bawa makanan yang enak, melas-las denga taruhkenna pangan ndai. Rende ka je bage, "Ih, ayo, ternyata kita bisa nyanyi sama-sama ya," nina. Enggo dung. E makana bage ka banna ku kelompok si dah. Makan lagi, bernyanyi bersama, e maka mecile kak soranta kerina. Adi ras-ras kita rende me nina. Dungna kenca kunjungen ndai, kelompok sada ras kelompok dua si rubati ndai. Adi mecile kerina soranta nake, siban paduan suara, nina dungna ngisi pujian ia i gereja bage. Jadi, bukan dengan selalu artinya ada satu kerinduan untuk melakukan sesuatu bagi masyarakat. Ada satu kerinduan untuk melakukan kebaikan Tuhan. Ada satu keinginan bukan hanya untuk mengedepankan egois, mengeluarkan biak-biak si memang lama bapasu-pasu ku tengah-tengah masyarakat, tetapi bagaimana dengan cara yang indah, dengan cara yang Tuhan kehendaki, banci terjadi perdamaian si keleng-kelengen i bas lingkungan. Dan itu jadi satu kesaksian bahwa dengan kelembutan hati, dengan kasih, kai si selama enda la terdameken, si jadi perbeben e, kepeken banci terdungi. E maka tek kel aku nande bapa turang ras senina, kam kerina si enggo megiken kata Dibata i bas paksa enda. Adi kenca kam enggo berkat bas gereja enda ndai, kuakap mulih, enggo banci kita erdame ras si keleng-kelengen ras kerina temanta. Amin tah la nge? Amin. E maka sekali nari nutup kata Dibata, sungkuni temanndu ndai, gelah la pagi ia lupa. Bicara lit pe pagi soal, ada sesuatu yang terjadi, kai nina kata Dibata si senge, sungkunilah ia. Ada kasih, nindu sekali nari ya, sungkuni. Ada kasih. Puji Tuhan, ada. Siap mengasihi. Puji Tuhan, selamat nggeluh si keleng-kelengen Tuhan si mpengasup kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami. Megati Tuhan, i bas tengah-tengah kecibal kegeluhen kami, khususna i bas negara kami Indonesia. Mbue hal si erbahanca kami kecut dan tawar hati, guna engkelengi kalak si berbeda ras kami. Mbue resiko-resiko si man alanken Tuhan, khususna i bas konteks bernegara ras berbangsa i bas negara kami enda. Tetapi idur kataNdu si enggo begiken kami bas paksa enda, ipegegehi kal kami, Tuhan, labo guna engkelengi diri kami sendiri, la hanya untuk engkelengi teman si seri ras kami, tapi ngasup pe kami ngaloken teman si berbeda, baik suku, agama, golongan ras si debanna i tengah-tengah kegeluhen kami. Pengasup kal kami untuk ndalankenca, Tuhan. Pengasup kami naluken sura-sura daging kami, gelahna teladan Tuhan, kai si mehuli si enggo ajarkenNdu, kekelengen Tuhan e jadi pelajaren, jadi perayaken man kami, ras alu sukacita kami ngelakoken kekelengen e i bas tep-tep wari kegeluhen kami. Ras tek kami, Tuhan, aminna pe mungkin kitik ras sederhana hal-hal si banci ilakoken kami selaku anak-anakNdu. Ipasu-pasuNdu upaya enda, Bapa, gelah i bas paksana banci mbuahken buah si mehuli, semakin sejahtera, semakin aman, semakin rukun, semakin bertoleransi kegeluhen i bas masyarakat ras bangsa kami enda. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan si enggo nehken kekelengen man kami kerina, reh kami ertoto ras erpengendes. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ipindoken kami, mari radu ras kita tedis kerina. Kenca kita enggo megiken Kata Dibata, mari dage radu ras kita bengket ku bas pengakun kiniteken. Raduken kerina kalak si erkiniteken i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari siakuken alu sekalak-sekalak kita ngatakenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan enggo banci kam kundul. Mari dage kita radu ras ersikap guna kita mengketi persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ersikap enda sibegiken lebe Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur. Ibuat i bas Masmur bindu 54 ayat 8. Alu ukur meriah, kupersembahken persembahen man bandu, dingen ngataken bujur man bandu, sebab mehuli kap Kam, o Tuhan. I bas kita mpepulung persembahenta, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 272 ras terusna. bengketi ku bas pertoton syafaatta, sipeteneng pusuhta, sipenangkih pertotonta man Tuhan, ertoto kita. Tuhan, Kam kap Dibata, si tetap nemani kegeluhen kami, si mereken pasu-pasu si simpar ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa, i bas kesempaten enda, reh kami ertoto ku adep-adepenNdu, i bas pertoton kami enda tole pe ibaba kami ka persembahen pengataken bujur kami. Tuhan, itatapNdu kerna persembahen si enggo ibaba kami. Tuhanlah si erbahanca persembahen enda jadi persembahen si metunggung erbau merim i adepenNdu, Bapa. Jenari banci ka persembahen enda nipakeken jadi pasu-pasu, jadi penopang i bas pelayanan-pelayanan si ilakoken i tengah-tengah gerejaNdu. Tek kal kami, Tuhan, i bas kerina keriahen ukur anak-anak Tuhan mereken persembahen enda, lit pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhen, i bas keluarga, i bas pendahin, i bas usaha, i bas kerina upaya-upaya si ilakoken anak-anak Tuhan. Tentu i bas ngataken bujur man Tuhan, la kal enda jadi ikurang-kurangi, tetapi makin ditambahkan, bahkan ibukaken Tuhan tingkap-tingkap langit si luar biasa guna ncukupi keperlun kegeluhen anak-anak Tuhan i bas ingan enda. Bujur, o Bapa. Bage ka pe Tuhan i bas paksa enda, inget kami kerna turang senina kekelengen kami, si meriah ka pe ukurna nehken persembahen, termasuk pe persembahen persepuluhen ras seterusna. Inget kami kerna turang senina kami, si ringan i bas sektor Narogong 1, keluarga diaken Bapak Erdin Tarigan ras kekelengen kami, NN anak permata kami. Tuhan, bage ka pe la kami lupa notoken kerna kekelengen kami si ringan i bas sektor Narogong 2, keluarga Bapak Nia Sembiring si nehken persembahen pengataken bujur erkiteken enggo ipasu-pasu Tuhan perdalanen penguburen peradaten Nini Karo Nia Sembiring, enda pe Tuhan itatap Kam. Bage pe kekelengen kami MKS ras keluarga Bapak Adriel Barus i bas enggo mereken persepuluhenna. Bage pe kekelengen kami si ringan i sektor Bojong Menteng 1, keluarga Adi Ginting ras Lira Beru Tarigan, bage pe i bas sektor Bojong Menteng 2, keluarga pertua Bapak Ian Surbakti ras keluarga pertua Bapak Ian Surbakti. Bujur Tuhan, i bas kerina persembahen si enggo ngasup anak-anakNdu e kerina merekenca alu meriah ukur. Tek kami Tuhan, i bas sada persada persembahen si enggo ibereken enda, Tuhan kap si mpetunggungkenca, jenari enda jadi sada dalan Tuhan nambahi pasu-pasu ku tengah-tengah kegeluhen kekelengen kami enda. Bereken Tuhan kesehaten, berekenNdu keriahen ukur, berekenNdu kemalemen ate Tuhan, bahwa pasu-pasu Tuhan tetap nemani wari-wari kegeluhenna, si pengasup ia ndalanken kerina tugas tanggung jawabna, gelah alu bage Tuhan malem atena ras igejapkenna sungguh luar biasa kuasa Tuhan, keleng ate Tuhan si terjadi tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Tuhan, Kam tetap si masu-masu ras si encukupkenca. Tole pe Tuhan i bas kami ersyafaat bas paksa enda. Ibaba kami pe ku adep-adepenNdu kerna perbeben i tengah-tengah runggun si telu sada enda, kerna piga-piga turang senina kekelengen kami, si lit i bas kondisi ntah pe sakit, perawaten bage pe lit i bas ceda ate. Kerna turang senina kekelengen kami Nande Gura Ginting, i bas Rawalumbu si sangana irawat i Rumah Sakit Siloam i bas paksa enda. Bage ka pe kerna turang senina kekelengen kami Bapak Kembar Sitepu i bas sektor Bomen 2 si sangana irawat. Bage ka pe kerna anak kekelengen kami, Ariana Beru Limbeng si irawat pe i bas RSEMC Cikarang. Tuhan Yesus, kerna kekelengen kami si kurang kesehatenna enda, ngarap kal kami, Tuhan, pemulihen ras lawatenNdu seh ku tengah-tengah kegeluhenna. I bas ingan ia irawat genduari Kam pe ringan i je, Tuhan, ipasu-pasuNdu proses perawaten si lit, isempurnakenndu kerinana pertambar, perpan bage pe jam istirahatna, gelah alu bage, Tuhan, mis kal ertambah-tambah kesehatenna, banci pulih total ras bangkit ia i bas pinakit e nari, ngasup ia ngelanjutken kegeluhenna alu kesehaten si mbaru si enggo berekenNdu kempaksa. Pasu-pasu keluarga si mendampingi pe Tuhan, gelah kerinana tetap lit i bas kesehaten, tetap ada pengharapan dan sukacita, bas paksa enda Tuhan tetap dan terus berkarya guna mpekeke ukur kekelengen kami enda seh makana idatkenna kesehaten si tuhu-tuhu si rehna bas Tuhan nari. Bage ka pe itotoken kami kerna kekelengen kami si lit i bas kondisi erceda ate Tuhan. I bas keluarga kekelengen kami, keluarga Bapak Meilin Singarimbun i ja enggo idilo Dibata, orang tua kekelengen, Nini Karo Meilin Singarimbun i bas wari Kamis si lewat i kuta. Bage ka pe Tuhan, enda kerna kekelengen kami, tatapndu kap kempak kecibalna Bapa. Tentu erceda ate ia, tapi tek kami, Tuhan tetap menyediakan penghiburan, pengapul si tuhu-tuhu, gegeh si tuhu-tuhu, guna natang-natang keluarga mentasi masa-masa duka si igejapkenna. Ras tek kal kami, Tuhan, kerina sesuai ras perencanaan si terjadi, prosesi guna penguburen orang tua kekelengen enda, sampatindu kal Tuhan maka pemenaina nari seh ku pendungina erdalan alu mehuli ras malem kal ate keluarga, i bas kerina toto bage pe pendampingen keluarga besar kade-kade kerinana, seh ku bas kerina perdalanen keluarga enda, termasuk rencana untuk erbahan acara ngapuli ras terusna pagi. Enda tetap lit i bas teruh perkuah atendu, Tuhan. Pasu-pasu ia, Tuhan, maka tetap ia ngasup ngataken bujur man Tuhan, aminna pe i bas kondisi si la bagi ukur, tetap ipeturah Tuhan kinitekenna seh makana terapul kekelengen kami enda sekeluarga. Bage ka pe Tuhan, kerna i bas klasis kami si Bekasi Denpasar, enda pe idatken kami kerna berita ceda ate kerna enggo idilo Dibata sinaturang kekelengen kami serayandu, Tuhan. Pertua Erwin Sermon Surbakti i bas Runggun, Jogja. Enda pe Tuhan la ilupaken kami kerna keluarga si i bas paksa enda pe lit i bas kondisi si berduka denga. Itatang-tatangndu Tuhan, khususna Nora ras anak-anak keluarga si itadingken kerina, maka tetap megegeh, tetap sehat, tetap Tuhan si netapken ukurna, Tuhan sudah menyediakan masa depan si luar biasa nandangi keluarga si itadingken, maka Tuhan i bas si enda tetap ia erpengarapen ku Tuhan. Bujur kal Tuhan, tek kami, Tuhan tetap si nampati. Bage ka pe Bapa lit i bas runggun kami enda. Kerina rencana-rencana program ras kegiatan pelayanan si bakal ilakoken Tuhan. Enda pe la terligen i bas matandu, pengasup Tuhan, pengasup kemahenndu kerinana, baik pendeta, pertua, diaken, pengurus kategorial, aktivis-aktivis kerinana, tim-tim pelayanan si lit i tengah-tengah gereja enda. Sampati Tuhan gelah tetap tutus ras setia ndalanken kerina tugas ras tanggung jawab rikutken talenta si enggo berekenndu, Bapa. Maka kerina rencana pelayanan si bakal ilakoken sepanjang minggu enda pagi banci terlaksana alu mehuli, jenari tama si e ka pe. Ergiah-giah kal kerina ukur perpulungen, banci hadir, ikut serta, ikut ambil bagian i bas kerina pelayanan-pelayanan si terjadi i tengah-tengah runggun enda. Bujur Tuhan, tek kal kami pasu-pasundu kerinana. Tole pe Tuhan la kami lupa notokenca kerna bangsa ras negara kami. Tuhan, bagi katandu si terbegi man kami bas minggu pluralisme enda, tetap iampeken kami kerina ku bas tanNdu si melias, kerina pemerentahen kami, bage pe masyarakat bangsa Indonesia kerinana, banci min nggeluh i bas teruh keleng ate Tuhan, gelahna semakin terbangun toleransi. Pemerintah kami pe jadi pemerintah si takut akan Tuhan, si erbahan si mehuli nandangi rakyat si rulo. Bage ka pe i bas kerina sektor, termasuk i bas soal peribadahan, termasuk izin membangun rumah ibadah pe kerinana. Ku depan enda Tuhan sampatindu, maka bangsa ras negara kami enda banci nggeluh i teruh kekelengen, saling menerima, saling menghargai dan menghormati golongen sada ras si debanna. Terpuji kal gelarNdu Tuhan, malem kal ate kami, sebab Tuhan pasti dan terus mengadakan pemulihen i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Bage ka pe Tuhan i bas paksa enda, kerna perbeben-perbeben si mungkin turah i tengah-tengah perpulungenNdu, baik e i bas keluarga, baik i bas studi anak-anak, i bas permata si ndarami dahin, ndarami pasangen nggeluh, bage ka termasuk pe i bas keluarga-keluarga si tetap ertedah ate itambahken Tuhan tuah anak ku tengah-tengah jabuna, i bas perbeben soal pendahin bage pe sektor ekonomi usaha kerina. Enda pe Tuhan, aminna pe la isebutken kami sada persada gelar anak-anak Tuhan si lit i bas perbeben si luar biasa. Tapi tek kal kami, Tuhan, iangkaindu kerina seh terus ku bas pusuhna pe. E maka sada persada Tuhan, Kam si nampati, Tuhan si mukaken dalan, gelahna i bas paksa Tuhan si tepat, perbeben enda kerina banci ibentasi, ras pe banci anak-anak Tuhan melewati perbeben enda keluar menjadi pemenang-pemenang dalam iman, dalam percaya kepada Tuhan, si enggo ngaturken kerina si sikap, kerina si mehuli guna kegeluhen kami. Bujur, o Bapa, bage ka pe Tuhan, i bas kami kentisik nari mungkin sirang mulih i bas rumahndu nari, Bapa, guna nerusken kegeluhen kami. Bereken gegeh pengarapen si mbaru, gelah ngasup kami nerusken kegeluhen kami dengan percaya dan menatap ke depan. Tek kal kami sebab Tuhan kap si masu-masu ras si erdalan i lebe-lebe kami. Bujur, o Bapa, enda me pertoton ras pemindon kami, Kam si megikenca ras pada waktu Tuhan yang tepat, sada persada enda inyataken alu luar biasa bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, reh kami ertoto. Amin. Mari radu ras siujungi kebaktinta enda, ipindoken kami mari radu kita tedis kerina. Masuk kita ku bas perpadanenta man Dibata. Dibata nepa kam manusia i bas kinirbagen suku, bangsa, ras kiniteken si deban. Kai nge jadi padanndu man Dibata i bas ngaloken ras ngergai suku, bangsa, ras kiniteken si deban? Erpadan kami, Tuhan, ngaloken ras ngergai suku, bangsa, ras kiniteken si deban. Enggo tangkas man bandu kerna sura-sura Dibata ndilo kam jadi bangsana. Kai ndia padanndu man Dibata i bas ndalani kegeluhen selaku bangsa pilihen Dibata i tengah-tengah suku, bangsa ras kiniteken si deban? Selaku bangsa pilihenNdu, erpadan kami ncidahken kemulianNdu ras nggit jadi dalan pasu-pasu nandangi kerina suku, bangsa ras kiniteken si lit i sekelewet kami. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta enda, mari radu ras sipuji Tuhan, man bandu Yesus Tuhanku. Tuhanta enggo ngajari kita i bas pertoton, mari radu kita ras bengket ku bas pertoton Tuhan ninta ras-ras i bas totonta. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi kinirajan Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Dage perpulungen Tuhan, bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari selaku bangsa pilihen Dibata. Cidahkenlah kemulianNa, ras jadilah pasu-pasu ku sekelewetndu. Guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tuhan kawali ras njagai kam, janah arah kam ipasu-pasuNa kerina bangsa. Amin. Bapa nande si ras turang bas kekelengen Tuhan, sabar be kita ketisik, kita pigi-pigi acara bas wari Minggu enda. Alu Pendeta, baca kam kundul lebe Pendeta. Pertama lebe kari man kam kekelengen kami, si enda denga jen pernah bakti bas tengah-tengah gerejanta, bere kami kesempatan guna petandaken, khususna man kam kekelengen kami, si mbaru denga ngaloken pasu-pasu bas Tuhan nari, kekelengen kami, Swingli Sembiring, ku lebe kam. Ras simpalndu. Sentabi man kam ras pendeta, ku lebe kam sekaligus petandaken. Silakan, Ras. Ai kam lebe ndeh, Naras. Bujur untuk kesempatan yang diberikan. Mungkin ini kesempatan pertama kami bisa bergabung di jemaat di GBKP Telusada. Kami ucapkan mejuah-juah kita kerina. Mungkin kami perkenalkan, aku Naras Pendeta Eden, nama lengkapnya Jackson Mediansyah Priyatna Hunu. Biasanya dipanggil Bapak DJ karena anak kami yang pertama kebetulan ikut kami, namanya Yedija Arita, biasanya dipanggil DJ. Dia kemarin kami pindahkan di Santa Monica, kelas 5 SD. Terus ada adiknya masih kecil, yang nomor 2 umur 5 tahun, perempuan. Terus yang nomor 3 baru 3,5 tahun juga perempuan. Aku marganya Sembiring Milala, Kupang nari. Berenya bere Tarigan. Aku untuk sementara memang di sini lagi cuti karena aku PNS di Kupang. Jadi sementara masih cuti, mungkin minggu depan mungkin sudah kembali ke Kupang sambil berproses untuk pindah tugas ke sini. Didoakan biar bisa lancar urusannya. Di sini juga ada mama kami yang pertua Bapak Eben. Nah. Mohon untuk orang tua kami, mohon bantuannya, mudah-mudahan sehat-sehat kita kerina. Bujur. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Jenda aku pe kupetandaken ulihi man bangku. Sebab gundari enggo beda statusna. Gelarku Swingli, mergaku Depari. Janah si kubuat enda gelarna Nomi Perbina, beruna beru Sinulingga, bebere Ginting, kempu Sitepu. Saja. Aku tading gundari Priuk denga, tapi rencana lit kari ku Bekasi. Em ia. Ya, bujur meriah ukur kami i bas kerina bas kesempatan enda bage pe enggo petandakenndu kami si enggo ngalo pasu-pasu bas Tuhan nari. Alun Ahmad, banci kam kundul. Kekelengen Tuhan, lit dua nari agendanta bas wari enda, mekap si berikutna kari ngerana kari Permata dalam rangka Situlu Sada Cup. Jenari kari maka sosialisasi pemilihan pertua diaken kari babai pendetanta bage. Jadi mohon sabar kita bas kesempatan enda, gelah banci kari siikuti acaranta bas wari Minggu enda. Abdul Muhammad, man kam kami Permata, ku lebe kam dalam rangka untuk persiapan Situlu Sada Cup. Ya. Ya, komisi. Pak. Bareng, Pak. Bang, puterin video dulu, Bang. Ya. Shalom buat orang tua kami, selamat hari Minggu semuanya. Di sini kami berdiri dari mewakili panitia Situl Sada Cup yang keempat. Kami di sini berdiri ingin mengundang semua orang tua kami yang hadir hari ini maupun yang belum hadir hari ini untuk mengajak kita semua untuk menghadiri dan menyaksikan kegiatan acara Permata kami Situl Sada Cup yang keempat, di mana acara ini akan mengudara nantinya di tanggal 9 September minggu depan, jam 9 pagi sampai jam 9 malam. Untuk tempatnya sama seperti Situl Sada Cup yang kemarin di markas TNI Yon Armet di Bantar Gebang arah Cilengsi sana. Untuk yang berikutnya, terkait sponsor kami, kami juga dapat sponsor dari luar, itu dari aplikasi ojek online Tetanggaku. Di sini kami Permata, panitia Situl Sada Cup 4, sedang mencari target untuk pendaftar di aplikasi ojek online ini sebesar 500. Mungkin nanti kami Permata akan muter keliling bantu orang tua kami buat minta waktunya sebentar untuk daftar aplikasi kami. Mungkin nanti setelah daftar mungkin bisa dipakai atau nggak dipakai juga nggak apa-apa sih. Cuman buat kejar target doang sih dari sponsor kami ini. Mungkin dari Bang Ogan ada yang tambahin? Terima kasih atas waktunya. Aku mau tambahin sedikit, kita ada kegiatan Street Lasada Cup tanggal 9 September. Mohon dukungan dari jemaat sekalian, orang tua kami semuanya, supaya bisa hadir meramaikan, ikut berpartisipasi, apalagi nanti pas di awal sampai ke malam puncak itu nanti mudah-mudahan bisa kita maksimal dan acara bisa meriah gitu sih. Semua berkat dukungan kerjasama dari semua panitia dan dukungan dari orang tua kami. Bujur. Ya, ini aja dari kami, bujur, terima kasih untuk waktunya. Bujur man Permata. Jadi mari sidukung ata Permata guna banci kari suksesna Street Lasada Cup si peempatken enda. Kekelengen Tuhan, gundari sibereken kesempatan man pendetanta guna sosialisasi, guna pemilihan pertua diaken tahun 2024. Silakan, Pendeta. Ya, jadi sekali nari shalom man banta kerina. Me sabar denga kita ertima sitik kal kerna sosialisasita. Ya, jadi enda enggo akap kami, enggo sosialisasi untuk pemilihan pertua ras diaken GBKP secara keseluruhan i bas periode si mbaru yang akan dilaksanakan pada tahun 2024 untuk periode 2024 seh ke 2029. Jadi enda tahun pagi, hanya untuk startna atau prosesna, tahapenna enggo ibenaken bas akhir tahun enda nari, gelahna sesuai ras harapen pertoton ras kerinduan kita bersama, banci min pagi bas pelaksanaan e terlaksana alu ratur, mehuli, membawa damai sejahtera sukacita, ndauh i bas konflik ras permasalahan nari. Ya, jadi enda ilakuken memang enggo sesuai ras periodisasi pertua ras diaken si lit i tengah-tengah gerejanta. Ya, jadi kentisik kal, sebab enda enggo sosialisasi si peduaken, situhuna ini sifatnya hanya sekedar mengingatkan, khususna soal timeline ras jadwal-jadwal si harus ipenuhi kita guna seh pagi ku dahin pemilihan seh ku ndungisa pe pagi kerina. E makana i bas tahun 2023 enda, bahkan mulai bulan Februari seh Agustus tahun enda, Moderamenta enggo bergerak untuk ngirimken pengelayasi. Bahkan sudah diajuk juga, bahkan mulai bulan Juli, seterusna bas bulan enda dibanci min terus ibaba i bas pertoton syafaat. Enda untuk sura-sura erdalan enda kerina alu mehuli dan jemaat juga dewasa. Ya, ada kedewasaan iman i bas ndalanken proses pemilihan enda. Bage ka pe termasuk i bas si paling deher ras kita bulan September seh ku bulan November bas tahun enda, enda pe kari ilangsungken si tegelar pembinaan untuk ngawan perpulungen. I bas pembinaan enda pagi lit empat topik si ibabaken oleh si bertugas ndalanken pembinaan, emkap BPMR setempat ras pendeta. Enda pagi banci ikutindu kerina ilangsungken bas tempo waktu 3 bulan enda. Adi soal buena piga kali pagi ilakokenndu pembinaan enda, itu akan bisa dibicarakan lebih lanjut bas sidang runggun pagi iputuskenndu. Untuk materina enda pe enggo isikapken moderamenta. E maka tutus pagi ateta ngikutisa kerina, ya. Jadi rikutken untuk menjaga gelahna banci erdalan pe alu ratur ras si mehuli pemilihan enda kerina, tentuna isingetken ka pe man banta kerina untuk potensi pemekaran PJJ. Sebab pertua ras diaken si ipilih tentu adalah ipilih i bas sektor-sektor me bage. E makana adi lit kin sura-sura, ya, ada satu kerinduan sesuai ras persyaratan si enggo lit bas tata gerejata, kerna jumlah yang memadai untuk mengadakan pemekaran, ya, enda enggo banci sibenaken genduari nari karena pemekaran yang terakhir itu sebelum akhir tahun enda enggo min dung pemekaran PJJ enda. Jadi lanai lit pagi bas tahun 2024, enggo kak tambah anggota sektor kami, e maka Januari saja pagi simekarkan 2024 ninta, lanai banci gitu ya. Jadi adi banci min si paling utama jadi patoken sesuai ras tata gerejata emkap jumlah ngawan seh ku 50 KK, banci imekarken jadi dua sektor, 50 KK ataupun mendekati bage ya, banci imekarken. Dan itu sudah harus dilakukan i bas akhir tahun enda paling lama. Jadi genduari adi lit atendu mekar, ya, genduarilah proses bage, aminna pe mungkin agak enggo raya-aya, sebab waktu semakin sempit, ya. Jadi em cataten. Adi soal bagaimana urutan perjalanan i bas pemilihen enda pagi, si enggo bagi timeline si enggo isehken moderamen pe man kami kerina si mengikuti pembinaan sanga si ndai, Januari sampai Maret tahun 2024, ibahan lit telu hal i je. Si pertama, penetapen panitia pemilihan pertua ras diaken. Si jadi panitia tentu la banci ikut ras jadi calon pertua ras diaken, tentu enda enggo tehndu kari kai atau siapa yang bisa ditunjuk menjadi panitia pemilihan, enggo Januari sampai Maret. Si peduaken lit proses man panitia untuk mempelajari petunjuk pelaksanaan, lit ka pagi pengelayasi bimbingen i bas melaksanakan proses pemilihan enda. Jadi panitia pe kari akan dibekali. E maka kune pagi lit kita terpilih jadi panitia pe, sialokenlah dahin e alu meriah sebab akan dibekali sebelum masuk ke medan pertempuran, bage me ia kira-kira. Ya, jadi si berikutna dalam periode Januari sampai Maret 24 pe, 2024, jelah kari masa bagaimana panitia ngaturken pemilihan calon pertua ras calon diaken i bas perpulungen jabu-jabu ntah pe sektor. Masuk kita ku bulan April 2024, i je me pagi bas bulan April e ibahan pemilihenna, pemilihen calonna, calon pertua diaken i perpulungen ntah pe sektor. Ya, bas bulan April denga. Terus kita ku bas bulan Mei 2024 enda ipeseh kami gelahna kita pe tetap menjaga timeline ntah pe waktu si enggo ibahan moderamen man banta gelah serentak pagi kerina se-GBKP pelaksanaanna. E maka bas bulan Mei 2024 e ibahan denga tahap pemeriksaan, penelitian dan penetapan calon pertua diaken, tentuna alu mempedomani pengelayasi bimbingen kerna pemilihen pertua diaken GBKP. Artina memeriksa ntah pe mengadakan penelitian rikutken syarat-syarat si enggo ibahan i bas baik tata gereja bage pe peraturan-peraturan si deban si mungkin banci jadi referensi i bas penetapen calon enda ndai. Ya, jadi i bas bulan Mei kari enggo lit iban momo atau enggo ipetandaken man ngawan perpulungen ikut ras norana ras narasna. Jadi enggo bulan Mei enda. Mungkin genduari nari, ya, itu masih lama gitu ya kita pikir. Tapi enggo pagi masuk kenca enggo akhir tahun lanai kal gejap, enggo masuk pagi kerina tahapen-tahapen enda. Jadi i bas tahap si paling terakhirna imulai emkap bas minggu pertama, ya, Juni 2024, i je me pemilihen pertua diaken bas kebaktin minggu je finalna. I bas bulan awal Juni, ya. Iumputi minggu kedua ras minggu peteluken bulan Juni 2024 pagi, i je enggo imomoken hasil pemilihen. Ya, jadi hanya sada minggu enda bedana. Ras kenca mungkin melewati proses sada ras debanna, bas minggu terakhir bulan Juni, enggo ibahan penetapen pertua diaken i bas periode si mbaru. Iumputi bulan Juli seh Agustus, enda iban lebe tentuna kursus pertua diaken. Bage pe terus ku bas bulan September, jadi enda hampir sepanjang tahun berjalan ya, tahap demi tahap. E makana minggu pertama ras kedua September enda pagi i je iaturken penangkuhen pertua diaken periode si mbaru. Kenca itangkuhken pertua diaken pagi iumputi minggu ketiga bulan September, ibahan me pemilihen BPMR si mbaru, ya, periode si mbaru. Ras pe, guna ndungisa i bas bulan Oktober, minggu pertama ras minggu kedua, ibahan me pelantiken BPMR. Dan yang paling penutup, pertengahan Oktober. Jadi bayangkenndu, ini satu pekerjaan yang harus kita radu ras menaruh perhatian si serius, sebab hampir sepanjang tahun enda erdalan prosesna. Mulai ndai bulan Januari, puncak ntah pe penutup si paling terakhir bas timeline enda, i bas pertengahan Oktober 2024. I je me pengendesen gelar-gelar pertua ras diaken periode si mbaru, bage pe BPMR si mbaru ku moderamen GBKP. Ya, jadi mohon kari banci iperhatiken kerna jadwal enda, gelah banci ilaksanaken sesuai ras kai si enggo ibahan moderamenta. Ya, jadi untuk palas ras penanggung jawab i bas pemilihen pertua ras diaken GBKP, tentu enda si bertanggung jawab Majelis Runggun guna merencanaken dan melaksanakan pemilihan pertua diaken, dan tentuna enda erpalasken tata gerejata, ya. Dan terus untuk jumlahna enda kuakap enggo isingetken pendeta merenda waktu sosialisasi si pertama, tentu untuk jumlah atau buena pertua ras diaken si ipilih, ya, enda adi banci, adi anggota ngawanta sada sektor umpamana seh 25 keluarga atau mendekati atau lebih, maka jumlah pertua diakenna buena telu kalak, dua pertua, sada kalak diaken, ya. I bas pertambahan setiap 10 KK bertambah dari standarna 25, banci itambahi sekalak pertua ntah pe diaken. Jadi enda berdasarkan kebutuhan, ya, kebutuhan pelayanan setempat pe banci ka, termasuk enda pendewasaan kang bas i e. Lit kang umpamana pendeta, bas sada sektor runggun lain si kitik idah kami. Kurang pe jemaatna mbue kuidah nterem pertua diakenna, engkai maka banci lebih nindu ka, ya. Jadi selain kita mempedomani ku tata gereja, kedewasaan bergereja sesuai ras konteks si lit, enda pe perlu ka memang iperhatikan. Contohna pe mungkin si deban soal kedewasaan enda, i bas salah sada syarat guna banci qualified icalonken jadi pertua ntah pe diaken adalah soal usia me bage. Si paling muda si banci icalonken adalah umur 25 tahun. Sebab ianggap umur 25 tahun enda itulah orang sudah mandiri dalam berpikir, sudah cukup dewasa, aminna pe nguda denga. Tapi lit ka nge piga-piga bas gerejata si deban, ya, enda soal kedewasaan bergereja ndai sesuai ras pelayanan ras kebutuhan. Artina banci lit ari-ari i je. Lit ka nge umpamana bas piga-piga jemaatta si memang mayoritas mahasiswa jemaatna, dan keluarga, si keluarga hanya terbatas piga-piga KK ngenca i je. Lit ka nge untuk kebutuhan pelayanan, lit memang i teruh 25 ialoken jadi calon ras terpilih pe jadi serayan. Tapi si mayoritas memang mahasiswa jemaatna. Tentu adi telu sada labo ka bage kebutuhenna me bage. Ya, jadi kedewasaan ya, mungkin la banci seri kal sada ras debanna, ula ka kita lupa memperhatikan konteks ras kebutuhan pelayanan. Jadi untuk tata cara ngelitkenca enda pe, akap kami sesuai ras asas pemilihan lah. Calon si ipilih bas perpulungen jabu-jabu tentu berlangsung dengan cara langsung, umum, bebas, rahasia, isaksiken BP Majelis Runggun, bage pe calon si bersangkutan si asa bancina reh i bas perpulungen e, gitu ya. Jadi asa bancina hadir. Ya, walaupun mungkin sudah ada dibuat surat pernyataan dan lain sebagainya, tapi asa bancina banci reh, ya. Adi soal gelarna dan seterusna, jumlah calon, e pe mungkin enggo isehken man banta, tentuna seh dua kali asa si niperluken i bas sektor, ntah pe runggunta. Ya, untuk gelarna pe, e pe imomoken dua kali berturut-turut bas kebaktin Minggu, ipetandaken ku tengah-tengah perpulungen, radu ras nora ras narasna, gelah ipepayo perpulungen, itandaina ras radu ras ka perpulungen pe notokenca. Jadi kerina muat bagin, baik itu panitia, kita kerina perpulungen Tuhan, calon yang bakal dipilih, ya kerina ya, radu ras kita ndungisa. Ya, jadi tata cara pelaksanaan atau pemilihan pertua ras diaken enda, tentuna bagi si enggo ibahanndu sedekah enda, pasti sudah dikelola dengan baik di dalam sada kebaktin. Ya, jadi iban bas wari Minggu, i ja i bas kebaktin Minggu enda dilangsungkan pemilihan pertua, di mana yang berhak memilih e kerina anggota ngawan ni perpulungen si terdaftar jadi ngawan bas runggun si tempat, si sangana la bas pengepkepen khusus, janah ia hadir bas pemilihan e. Artina la banci titip suara. Ya, jadi hadir di dalam pemilihan. Calon, kerna calon, calon si la reh tupung pemilihan tetap banci ipilih erkiteken enggo iban surat kesediaan guna ipilih jadi pertua diaken. Ya, jadi kerna syarat enda memang lahir i bas konteksta kita, gereja-gereja si lit i bas Pulau Jawa enda. Jadi ketika ipedarat kerna cataten kerna enda, calon bisa tidak hadir tupung pemilihan erkiteken mungkin sanga pemilihan e lit hal-hal si urgen i kuta. Ntah umpamana lit keluarga si idilo Dibata, sakit, atau pe mungkin ku jenda atena dia sudah mengatur waktunya tapi kena macet di jalan dan lain sebagainya, terlambat. Makana enda berdasarkan konteksta nge, tetapi dengan catatan enggo erban surat kesediaan guna ipilih jadi pertua diaken. Ya, jadi kerna si e pe lit ka sitik cataten, sebab lit ka nge ijumpai, ya, sebenarnya masuk ku bas calon pe ini satu hal yang serius, masuk ku bas panggilan pelayanan. Jadi artina adi enggo min kita masuk di dalam orang-orang yang terpilih jadi calon, artina dengan sebuah kesungguhan, asa dunglah siikuti. Sebab lit ka nge sijumpai bas piga-piga ingan enggo icalonken dan bahkan, apa, punya kesempatan yang bagus guna jadi pertua ntah pe diaken ipilih, mengundurkan diri. Kerna si e lit cataten sitik kal, calon si mengundurken diri kenca ibanna surat kesediaan guna ipilih jadi pertua ntah diaken, enda ikenaken penggembalaan umum. Jadi la banci asal, "Aku la surung, aku la jadi, la kuakap aku ngasup," ninta kenca jadi calon e bage. Jadi harus memang serius dan tutus sampai akhir adi banci min, ya, kita mengikuti prosesna, ya, enggo jelas i jenda, adi mengundurken diri tentu ikenaken penggembalaan umum. Ya, jadi seterusna untuk penghitungan suara, penghitungan suara enda ibahan langsung, ya, kenca dung pemilihen, isaksiken anggota perpulungen seh dung perhitungan suara. Kertas pemilihen pe arus isimpan sebagai bukti seh wari penangkuhen ras pengukuhen pertua ras diaken. Ras pe ula lupa, hasil pemilihen enda imomoken berturut-turut dua kali bas kebaktin Minggu. Ya, jadi memang i bas sosialisasi enda pe ipeseh enggo ikompilasi bahwa lit nge enda syarat-syarat si ipake guna jadi calon pertua ras calon diaken bas GBKP. Kerna si enda kuakap enggo tangkas pe man banta, banci kari sipebagesi tole nari i bas kita ngoge tata gerejanta. Ya. Ya, jadi mungkin enda piga-piga poin si isehken kami bas sosialisasi enda. Iya. Mungkin enda ndai piga-piga cataten si banci iperhatiken, tentuna banci jadi perhatian kita ras gelahna banci pagi ratur ras mehuli mulai bulan Januari nari seh ke bulan Oktober 2024. Tek kal kami la sibuka kesempaten untuk terjadi pemilihan si la ratur. Tapi pasti diusahakan dan digumuli bersama, uga kin asa bancina, asa gegeh, asa kengasupen lit, kita dukung, sitotoken, sigumuli bersama-sama dan tentuna sitotoken. Gelahna i bas periode si mbaru enda pagi bas prosesna, tuhu-tuhu turah kedewasaan perpulungen kerina. Jadi, lanai soal pagi, ya, biasana persoalan-persoalan si timbul i bas kita mengadakan pemilihen, tapi tek aku adi telu sada labo lit soal-soal si muncul soal si e bage. Ya, kita minimalisasi, semakin dewasa bas kiniteken tetap memperhatikan konteks setempat, gelahna kai si ibahan kita sesuai ras visi gerejata. Emkap GBKP jadi aron Dibata guna jadi pasu-pasu man doni enda. Jadi selamat bergumul, terus nge kari sipantau dan masih akan ada lagi pembinaan yang akan ilanjutken kari untuk memperjelas si e bulan September seh ku bulan November pagi. Selamat mengikuti, sitotoken kerina banci erdalan alu mehuli, gelar Tuhan ipermuliaken i bas dahin-dahinta enda. Tuhan si masu-masu. Amin. Kekelengen Tuhan, bas Kekelengen Tuhan, acara kebaktin Minggu enggo dung, bas gelar runggun ngataken kami selamat hari Minggu man banta kerina, ope kita mulih, sibalik bas saat teduh bas si ngentak sekalak-sekalak, saat teduh sibenaken. Saat teduh ngedung. Amin.